bakhona abantu basekhaya abathandekayo. It's your boy POSITIVE. Kwakhona niyangibona into yobana apha ndihamba ndedwa. Ndihamba nalo bhuti apha ecaleni kwam. Lo tata ndingatsho xa ndimhlonipha ngokupheleleyo. Nimbonayo apha umhle kangaka. Guys, esiba niyazi into yokubana abantu apha ekhaya asibazisi, bazazisa ngokwabo. Nani sizanikezela le opportunity into yobana nani nikhe nibuliswe ngulo mntu umkhulu kangaka apha ecaleni kwam azazisa into yobana ungubani apha kuni. Bhuti omdala, kunjani? Kuyaphila ndoda, mani kunjani ko? Hayi, siyacenga nathi asinokhalaza. Phila mani. Cela nje ukhe ubaxelele into yobana wena ungubani wakwabani. No, ngo-Andile okanye Bulani lona aka Nebza uqhamele nokwedla ngasimalaphethe magabi khona ubutsolo bentonga. Ndisenkandla mani kusekhaya apha. This is like my second home kanti semthatha ndiba lapha. Apha namhlanje we celebrating ibirthday ka-sister wam uLisa. Sine after party at the same time sinomdliva night. Oh yes. Into ezimnandi ziyenzeke enkandla manje. You know when you go to a place ufile ngathi usekhaya. Inxibe ibhatyi wena mntakwethu. Bhuti omdala. Kuthiwa ngesiXhosa xa ufika endaweni uze ube uzazi uba ukhululekile. Khule ibhatyi ixhome. Injalo. Ndiyixhomile nangoku ibhatyi yam. Ndiyixhome ibhanti kosho. Kodwa ixhomile. Iyakuvela ke guys. Xa ixhonywe ngulo bhuti singobani thina uba singazixhomi zethu. Sekandla lifestyle. Bhuti omdala, ndiyacela ke ngoku nje kancinci ndikhe uke undifake ke ngoku kwindawo epersonal yakho. Sure. Which is wardrobe yakho. Ndifuna ukundifake nje apha wardrobe yakho. I can see you rocking the style every time xa ulapha ekhanda. Uvele ukhetheke nje ngohlobo onxiba ngalo. Uye uve ntoni? Uyathini umoya wakho xa unxiba kakuhle kanje? Well, thank man, ngibulele ngecompliment okokuqala mntakwethu manje. Ngibulele man, hayi. Yabona ibeke kakuhle uye uve ntoni na? Yes. Mna ndisebenza nge-energy ke mna ke mntakwethu yabo. I work so much with energy. Ispirit sami losingixele yona ndingaba yona. Okay. I don't plan to banga okay ngomso nansi fit yami nansi trip yami izawuthini. Ndithi kandivuka ekuseni ndidibanise ndithi ngoku ndijonge weather, ndijonge ixesha ndimamele umoya wami uthini. Then ndidibanise ndiyasinxibisa. Yo, so ohlobo unxiba ngalo luhlobo wena ostylish ngalo. Yeah, well, yeah, if you call it stylish, yes. Stylish, of course. Siyabulela kakhulu kuba ukhe usiphe nathi into yobana yintoni ekwenza into yobana unxibe kakuhle kangaka. Besicela ke ngoku ke usibalisele nje ke kancinci nje ke ngoku ngomsebenzi wakho bhuti omdala into yobana njengobana sikubona apha kumabonakude masithi bakhona nabanye abantu abasakhasayo nalapha kwiphondo lethu abafuna ukufikelela phayana. Ungathi ingayintoni into abayilindele ezingazingqinambi endleleni zabo zobana bayofikelela phayana futhi bangazilwa kanjani? Well, yabona mntakwethu le industry it's not a pap and fleece. Akufundisa amantshontsho Afundisa amantshontsho upapa mntakwethu kuyasetyenzwa, which I believe in any other industries or any other fields kuyasetyenzwa. But lena yethu kufuneka usebenze more than omnye umuntu kwenye field. You understand? One, okokuqala, we're not regulated. Okwesibini, abanye abantu basayicinga bangaba le field it can't be a career, it's a hobby. You understand? Which means it's something that I had to fight for. Family yami nabazali bami and even to my kids, you understand? So ukuthi into enoyitsho A1 mandingayenzi kanibona wena uyenza ithi mana mzakwazi uyenza uma ndijonga uqala zi-ability zami bangaba ndibona into okwazi ukucula ngikhona into ndiyarhayela ucula ndinayo na i-voice yokucula. You understand? So kanibona umuntu ngikhona bangaba I want to be in that space. Do I have the abilities? Do I have the time? Do I have the patience? Do I have the strength and inhliziyo? Because you must be very strong. Yeah, because you must be very strong. And you must not chase to be famous. If ungena kuyo for a fame then ulahlekile mntakwethu. Yeah, if ungena kuyo for a fame ulahlekile. I think mina yilento isanibambileyo nangoku because ndingene kuyo ndiyazi ngoba ngaba ndingena apha. I'm deciding, this is my career. This is how my life is going to live. This is how I want to make my living. Yes. So I respect it and I nurture it all the time. And ukholando ke la gap inkulu between the so-called emakhaya. When you're in Joburg or you're in Cape Town, also Eastern Cape, kuthiwa emakhaya. Okanye kuthiwa uLigudu. But there's that gap ifani man yabona mina kusele different ekhaya eMkhabhuzi. Okay. Yabo kusele different ekhaya eMkhabhuzi but ngikhulele kula Cape Town ndafunda kula Cape Town. But ndiliguduka strong. Uyabuya. Ndiyabuya. Awuchizi. Andizulisi futhi. Ngani futhi. You know and then
No, ndiyaquka. And now I'm based in Joburg. Okay. But ndisakhumbula ekhaya. Okanye fumana ithuba, yabo. So, but into endityayo endisebenza phezu kwayo yilaa gap. I've got a couple of artists, yabo, musicians and dancers, and poets actually, and writers, and visual artists, and filmmakers. Wow. Who we've come together to say ukuthi sisuke ephondweni man, from the home of legends. Kutheni sonke siseRhawutini? Yes. Yona esinoyenza into yoba ngaba isizukulwane sethu singaze eRhawutini uze siphuhle. So sisebenza kuloo nto, but yimbiza esiyiphekayo endingenayithetha ngoku. Yabo ba yintoni? And all I'm always pledging is that lasebekho la support nalapha ephondweni kuba kubantu abasezindaweni nakubantu abayifunayo lento. Don't think that in order for it to happen for you, you need to go to Joburg. Yes. Think mangabe ungayenza ngoku lapha, don't wait for that flight. And enye into ebuhlungu ngebra, I've seen izinto ezipainful ntwana yam kulaa Goli. Umuntu udibanisa imali ye-flight okanye adibanisa imali yebhasi abheke eRhawutini. Akanaplan. Uzofika pha phambili afika exakane nento adibane nesikholi or something. You know what I mean? Like there's like thousands and thousands of artists. Not only actors, musicians. Wena uyasuka apho okanye usuka kuThembiye okanye usuka eLady Fair okanye usuka eMthatha. Uya eRhawutini uyokhangela impilo. Uzawudibana nabantu abangabo. Like hey. Hayi bhuti omkhulu siyabulela kakhulu man. Imfundiso lena zimfundiso uyalibona nami ndide ndadozama ngoku ndisendifuna uba side siyitsale lento. And for iyabonakala into yobana into lena esiyilambeleyo silulutsha siyayibulela kakhulu liyabonakala futhi ke olu tshintsho nilizamayo. Mna ndingathi ukuba xa usithi uba apha eNkandla koko kwenu ndiyayazi nam loo nto futhi siyayibona uba iNkandla iyasiphuhlisa singabantu abatsha futhi siyayibulela sithi wonke because loo nto leyo nani inikeza into yokubana nibe ne-look back apho nisuka khona nisijonge sizawukwazi uba nathi sinyuke. Siyabulela kakhulu. Lesicela nje into yobana umntu ke ngoku orhalela ukhe afikelele phaa kwi-social media yakho uyakubona into yokubana nalapha enkandla kubamba imike i-vibe ikhona uyarhalela nje into yobana khakulandele phayana. Ndicela nje baxelele into yobana bangafumana straight up. I'm on Instagram, I'm on Facebook. Yes. I'm andile.nebulani. Straight up. Yes. Ayinanto zininzi, andile.nebulani. Nizivele ke guys, akutsho mna kutsho yena ubhuti Andile lona lapha ekhaya kwam aka andizukutsho kuba nizawuthi ubhuti sisithunzela nina. Guys, that's it from me to you. Till next. Dumelang sanibonani abusheng molweni. Hi, it's Obrokhanyisile and we're back again with another banger, but tonight we're having it a bit different. We're having this lovely lady right here. Guys, uzazisa yena ungubani and uzothini apha namhlanje. Siswam, please introduce yourself to the viewers and uzothini apha namhlanje. My name is Lisa, and today was my 40th birthday. A great day it was. So I was hosting my birthday up in Ganja, and it was epic. The support I received from the staff is just amazing. Yeah. And my people came all over South Africa to join us, Joburg, South Africa, Cape Town, sorry, PE, Nasi East London. So it's great because they got to experience Ganja and they love it. Right now we're on the second session of the birthday celebration. So yeah, I'm glad to be here. Guys, she said she's 40 years old. I didn't believe him now. Thomas came like but that'll be for later on. So today, you say you're coming here to celebrate your birthday. Why choosing Ganja? It's the style, the experience, and the detail. And how it has been built. There is intention and detail to it because you find out there's different spaces. Like it takes you to different worlds at one time or in one go. You get Paris, you get Monaco, you get Nezindawo, Dubai. Yeah. What's happened to Dubai? I see you dressed lovely tonight. Open my head, Camila. You are the lady of the night. In fact, the day and night. Because you're killing it and you look fine. You look fire. So I would like to know, and I'm sure the viewers also like to know, where did you get your outfit and what inspired you
to dress the way you dress tonight? Thank you very much. The makeup and the hair, I must just mention it. Okay, yeah. It's by Kim. She is here in Mtata. Alright. I love supporting black businesses because I'm also in business as well. Right. The outfit itself was designed by Uzomzi from Super Silk in Ooh. Cape Town. Hey, we are supporting black businesses owned by women. And Oh, clock Jen. it, clock it. Why this color though? Why purple? Because I saw people wearing white and black for your birthday celebration, but why purple? Purple for me represents royalty. Okay. And it makes me calm. It's my favorite color actually. Yeah. So I had for my decor, I had shades of purple with white, and I asked my people that came through, the ladies, to wear some elegant white and be white. Right, okay. That represent for me purity, new starts, and everything else. And then the Yeah. gents when they are tucked and looking all good. So it was a lovely night. Oh, thank you so much. So before we love and leave you, any words of encouragement to our lovely young ladies out there that are still trying to make it out there in this world? One thing for sure that is going to make you successful. Sometimes for us it took longer, Okay. but if you can just listen to your inner voice, trust your inner voice, and love you first. Date yourself, love yourself like you are loving the next person. Give yourself all the love that you can get, so that when you be complete before you meet other people. So, uqale ngawe, ube complete, ube happy, do reflection, self-reflection, spend time with self. Because when you are aware and you go into different spaces, then it's easier to connect with other people because uyazazi uba ungubani. So qala uzazi so that uzokwazi uzirepresenta kwabanye abantu and actually have an impact. Ungabikho nje kwi-space but have that aura. Yeah, there's a saying, Malva Coast, like this says, "Uthi no mana, don't just live, exist." Nje, nje, You know? nje, Yeah. nje. So, Makaca. makaca ukhona, bawufikile. Nje. Bawulendile ngoku. Okay, now for the last time, if is inspired by the way you look, the way you dress, and all that, your lifestyle as well, where can they find you on social media? I am on Facebook, Ngulisa Ndyalivane, with an NDY, Ndyalivane. I am on TikTok, it's Lisa K, Okay. _ ZA. Naku Instagram, Alright. same Lisa K, .ZA. Thank you so much, Sis Lisa, guys. That is it from me and Sis Lisa, XFM. Till next time.